Ok. Laengz zingh Ziouv, taux ziangh hoc mbuo hoqc Ging-Sou mv baac mbuo mv duqv la'kuqv mbuo nyei nduov, jangx se wangc nor jaav jiex daaih nyei waac wuov. Naaiv aengx mbuo nyei doz hnangv nduov, ganh nyungc mbuo bieqc hnyouv mi'aqv, yaac maaih daux gaux dangh nduov, dorh daux gaux laaix. Ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv se nduov, mbuo gorngv taux maiv dungx weic orqv mienh guaax hnyouv. Hnamv maiv baeqc mv joux waac oc. Weic orqv mienh guaax hnyouv. Mbuo longx hnamv, mbuo, bun mbuo, yie oix porv mengh taux nduov, weic orqv mienh guaax hnyouv se yietc dauh mbuo gorngv hungh fai yietc dauh lov, mbuo mienh waac gorngv yietc dauh lov. Ninh se hiuv duqv Tin-Hungh longx nyei mienh, yaac nduov, sienx longx Tin-Hungh nyei mienh, yaac nduov, mv diuh naaiv ninh gorngv nzung nor lorqc, ninh zoqc diuh nzung, Aa^sapc zoqc nyei nzung. Bun mbuo hnamv taux mv diuh nzung nyei eix leiz se gorngv taux nduov, maiv dungx weic orqv mienh guaax hnyouv. Ih hnoi mbuo longc nyei sou se Cong-Mengh Waac Sou 24, 29 taux Singx Nzung 73, da'yietv taux 18. Ih hnoi mbuo daux gaux ndaangc liuz mbuo m'deix sou daaih njaaux mbuo, mbuo daaih ei jienv naaic sou gorngv liuz, dorngx aqv, mbuo zungv gapv hnyouv. Lungh zaangc Diex, yie mbuo ceng meih Ziouv, hlang jiex nyei Tin-Hungh, maanc muotc nyei Tin-Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Yie mbuo se meih nyei mienh, meih nyei naamh nyouz, oix zuqc bieqc hnyouv. Yie mbuo daaih leiz-baaix naaiv se yie mbuo daaih mv zeiz haaix dauh aapv yie mbuo. Yie mbuo ganh buangv hnyouv buangv eix, yie mbuo maaih yiem go yiem fatv yaac daaih taux naaiv, juangc jienv buoqc zaangc Ziouv. Ih zanc nor hoc yie mbuo muangx Ziouv nyei yietc dauh wuov cong-mengh nyei mienh, wuov mbuoqc zaangc Ziouv mienh ninh fiev cuotv yietc diuh nzung daaih gorngv taux wuov mv dungx mueic jieqv wuov baamh mienh nyei oix, baamh mienh nyei jauv. Yie mbuo ceng meih Tin-Hungh, tov Ziouv njaaux yie mbuo yiem mv diuh jauv, mv diuc jauv oc. Ceng Tin-Hungh, yiem Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Ih zanc mv diuh bun mbuo hoqc taux naaiv nor se mangc jienv naaiv mingh. Wuov, da'yietv se jangx mbuo gorngv Cong-Mengh Waac Sou 24 zaang 19 wuov yiemc. Ninh gorngv taux wuov da'yietv joux se gorngv taux mv dungx weic mienh orqv mienh guaax hnyouv. Mbuo gorngv mengh gorngv weic orqv mienh guaax hnyouv naaic hnangv haaix nor? Mbuo nzauh ninh, mbuo nzauh ninh se maaih camv nyungc nzauh nyei, mv baac mbuo mv duqv nzauh ninh hnangv ninh nor mauv seix zaangc. Ninh duqv naaiv duqv wuov, mbuo yaac haiz oix duqv naaiv duqv wuov. Yesu mienh maaih deix mv zuqc duqv yaac duqv nyei. Dongh wuov nyungc-nyungc horpc zuqc duqv nyei, mv baac dongh wuov hnangv Yesu gorngv, Yiutai Mienh gorngv taux wuov, mbuo ga'nyiec nyei, hnangv jaa-daic zoh nor, ga'nyiec buatc nzaatv jienv sic nzueic nyei, mv baac gu'nyuoz benx wuov janx-daic mbungv. Naaiv se gorngv taux mbuo baamh mienh nyei hnyouv gorngv, mv dungx korv-fiqv ninh mbuo, se mv dungx korv-fiqv ninh mbuo zoux waaic nyei jauv. Mv dungx mueic jieqv ninh mbuo zoux waaic nyei jauv. Aav, ninh mbuo naaic zoux duqv ndongc naaic waaic zungv corc duqv longx nyei. Duqv longx cingx ninh mbuo duqv, mv baac ninh mbuo duqv buonv-sin hnangv, mv zeiz lingh wuonh nyei. Mbuo bieqc hnyouv taux gorngv mv dungx guaax hnyouv weic orqv mienh, weic mienh waaic mienh, qiex jiez mienh, nzorng mienh. Da'yietv joux gorngv taux weic mienh orqv mienh guaax hnyouv. Da'nyeic joux gorngv taux mueic jieqv. Yie hnamv daaih mbuo mienh waac gorngv mueic jieqv caux wuov guaax hnyouv se ganh nyungc deix nyei. Mv baac se gorngv mbuo bieqc hnyouv gorngv yietc joux gorngv guaax hnyouv caux mueic jieqv, Guaax hnyouv se haaix zanc yaac yiem jienv mbuo hnyouv haiz oix zoux hnangv ninh mbuo nor. Mueic jieqv se oix hnangv ninh mbuo nor. Ndongc wuov butv zoih mbuo yaac daaih butv duqv nyei. Yie gorngv naaiv mv zeiz gorngv Yesu mienh maiv leiz butv zoih oc. Yesu mienh maiv leiz lorz, yie mv zeiz gorngv naaic. Yesu mienh lorz duqv nyei, mv baac mbuo mangc taux seix zaangc naaiv, maaih ziex nyungc mienh, maaih haaix nyungc, maaih ndongc haaix butv zoih, maaih cie-poux, maaih biauv-mbaengx, maaih nzangv mbaengx, nzangv yiem wuom wuov oc, maaih ndau jangv. Mbuo mingh mv taux naaic, mbuo mv dungx mueic jieqv naaic ndongc naaic. Mbuo mv zuqc ndongc naaic nor, mueic jieqv oix zoux taux duqv hnangv ninh mbuo nor. Maaih mienh maaih nyaanh baeqv cin, baeqv waanc, mbuo yaac oix maaih taux naaic. Mbuo maaih taux naaic nor, se gorngv mbuo hnangv nor nor, mbuo mv mingh mv taux nor, mbuo benx mauv, mbuo benx gorngv-baeqc nyei mienh. Mv dauh hungh ninh fiev naaiv gorngv taux heuc mbuox mbuo mv dungx mueic jieqv deix. Ninh mbuo maaih cin ninh mbuo maaih, ninh mbuo maaih se ninh mbuo baamh mienh nyei maaih hnangv, mv baac yiem Tin-Hungh wuov bung ninh mbuo mv maaih. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, mbuo oix zuqc maaih yiem Tin-Hungh wuov bung. Mbuo nyei maengc yiem Tin-Hungh, mbuo mueic jieqv gu'nguaaic nyei sic. Buatc deix naaic liuz nor, ih hnoi mbuo qiemx doqc nyei sou se yiem naaiv gorngv taux Tin-Hungh za'gengh longx haic bun I^saa^laa^en Mienh. Yiem wuov 73, da'yietv taux da'hmz se maaih mv joux waac gorngv taux. Da'yietv mbuo buatc gorngv Tin-Hungh za'gengh longx bun I^saa^laa^en, zoux longx bun I^saa^laa^en Mienh, zoux longx bun I^saa^laa^en hnyouv cing-nzengc nyei mienh. Mbuo muangx longx oc. Tin-Hungh zoux longx mv baac zoux bun hnyouv cing-nzengc nyei mienh wuov deix. I kang oc. Naaiv se gorngv mbuo gorngv nor hnyouv mv cing-nzengc nor, mv duqv mv zeiz, mv longx, Tin-Hungh mv zoux longx bun mbuo mv zeiz. Tin-Hungh zoux longx se zoux longx bun hnyouv cing-nzengc wuov deix. Da'yietv kang mbuo buatc mi'aqv oc. Yiem wuov Singx Nzung Sou jangx wuov mbuo doqc wuov buatc mi'aqv. Mbuo mv duqv la'kuqv hnyouv cing-nzengc oc. Cing-nzengc se mv maaih mienv nyei jauv yiem mbuo nyei maengc, mv maaih laih hlopv nyei jauv, laih hlopv nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Naaiv heuc cing-nzengc. Mbuo mv zuqc gorngv ndaauv, cing-nzengc mbuo hiuv nyei. Gorngv taux mbuo zuqc mbuo saauv taux wuov da'yietv nyei mbih wuov gorngv taux da'nyeic yiemc sou, da'nyeic wuov yiemc sou ninh gorngv, mv baac yie ganh aqv, haaix nyungc? Yie buatc gorngv seix zaangc mienh zoux butv zoih, maaiz lekc, zoux haaix nyungc, Tin-Hungh naaic gengh longx haic mv baac I^saa^laa^en wangc nyei. Yie ganh aeqv, mv baac yie ganh aeqv, kaav deix mi'aqv. Haaix nyungc yaac nzueic, haaix nyungc yaac nzueic. Mienh longc yie dauh auv, buo dauh auv yaac longx gau, yaac buatc mv zuqc dingc zuiz. Yie ganh aeqv, kaav deix mi'aqv. Yie ganh aeqv, kaav deix gan jienv ninh mbuo dorngc sic mi'aqv. Haaix dauh haih maaih nyungc norm hnyouv nyei fai? Hnangv dauh Aasapc hungh diex gorngv, yie ganh aeqv, kaav deix caux jienv ninh mbuo mingh mi'aqv. Yie ganh aeqv, kaav deix caux jienv ninh mbuo dorngc wuov deix jauv mi'aqv. Gorngv taux kaav deix naaic, za'gengh gamh nziex haic aqv, gamh nziex haic aqv. Ninh mbuo ndongc naaic dorngc naaic, yie kaav deix caux jienv ninh mbuo dorngc mi'aqv. Gorngv taux dorngc Tin-Hungh nyei jauv mbuo gorngv mv sienx. Kungx gorngv taux kaav deix, yie ganh aeqv, mv baac yie ganh aeqv, kaav deix mbuo gorngv taux naaic, yie ganh aeqv, caux jienv ninh mbuo. Weic zuqc, wuov sic wuov, da'faam zaang, weic zuqc yie buatc orqv mienh, za'naaic borqv jienv da'feix, ninh mbuo daic nyei ziangh hoc da'hmz, ninh mbuo maiv zuqc siouc kouv, siouc, zuqc zeqc naanc. mbuo buatc nyei, orqv mienh caux mbuo daic fih hnangv nyei, mv baac mbuo korv-fiqv ninh mbuo, feix duqv yie hnangv wuov dauh nor daic, m'njormh zunv naaic daic. Feix duqv yie oix daic zunv naaic daic, mv zuqc butv baengc mv zeiz, haaix dauh mv baac daic haaix nor hnamv. Mv baac se zien Tin-Hungh nyei nor, Tin-Hungh nyei leiz nor, mbuo borngz taux mv hingh aqv. Mbuo buatc naaiv buo kang gorngv taux gorngv ninh mbuo mv zuqc siouc kouv. Aav dangh mbuo mangc jienv njiec, mangc jienv mingh oc, buatc oc. Ninh mbuo hnamv orqv nyei jauv hnangv ndongc zuqv lui wuov nor. Mbuo haaix dauh mv zuqc zuqv lui? Ndorm hmuangx mbuo nzaaux liuz sin, mbuo zuqc zuqv jienv lui zorng jienv, zuqv jienv lui-houx nzueic nyei. Ninh mbuo hnamv orqv nyei jauv, ninh mbuo seix zaangc nyei, gorngv taux seix zaangc, ninh mbuo hnamv nyei jauv hnangv zuqv lui nor. Mbuo hnamv joux waac naaiv longc jienv nyei bun mbuo nyei. Haaix dauh buatc zuqc zuqv lui. Hnamv waaic zoux orqv nyei mienh hnangv zuqv lui nor, mv yaauc, mv yaauc bun mbuo. Yesu mienh hnamv longx nyei jauv hnangv zuqv lui nor, horpc aqv. Hnamv waaic nyei jauv hnangv zuqv lui mv horpc. Hnangv nor nyei. Mbic wuov gorngv taux da'cietv yiemc gorngv, ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc, ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc cuotv orqv nyei za'eix camv, za'eix camv. Orqv mienh, I^saa^yaa yietc kang yietc kang. Mv deix sou naaiv daaih yiem wuov sou lorqc, mbuo koi sou baeqc buatc, mv zeiz zanc zoih gorngv zanc zoih tengx douc hnangv. Ninh mbuo hnamv nyei, ninh mbuo oix nyei jauv naaic hnangv zuqv lui nor, zuqv lui-houx nor. Aeqv, ninh mbuo nyei hnyouv kungx hnamv orqv nyei jauv, mv maaih hnamv longx. Meih qiex jiez yie, daaih qiex jiez meih. Meih yietc congx fai yie, daaih yietc congx fiu meih. Meih yietc congx fai yie, yietc congx yuonh biouv meih. Ninh mbuo mv daaih hnamv orqv hnamv waaic hnangv. Mv dauh Janx fiev naaiv, fiev daaih za'gengh ninh ganh nyei hnyouv yaac hnangv nor, ninh gorngv yie nor, gorngv taux, mbuo yietc zungv sienx Yesu mienh mbuo horpc zuqc hoqc taux ninh mbuo pou-tong mienh, pou-tong hnamv nyei jauv naaic daaih hnangv nor. Mbuo gorngv nzunc da'nyeic wuov oc, mbic wuov oc, ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc cuotv orqv nyei za'eix camv. Haaix dauh? Ninh mbuo. Ninh mbuo mv hnamv longx. Ninh mbuo hnamv waaic nyei jauv hnangv. Ninh mbuo hnamv ciouv nyei jauv hnangv. Da'betv yiemc ninh gorngv taux ninh mbuo jatv mienh, gorngv doqc ki mienh, ninh mbuo ceng hlo gorngv oix zuqc, oix zeix mienh. Da'juov ninh mbuo nyei nzuih gorngv doqc. Mbuo Yesu mienh mbuo yaac oix hnangv nor gorngv nyei, mv baac mv zeiz mbuo nyei waac, mv zeiz Yesu mienh nyei waac. Ninh mbuo nyei hnyouv, jangx mbuo gorngv taux zuqv lui oc. Ninh mbuo hnyouv ngaengc hnamv cuotv waaic nyei za'eix. Ninh mbuo jatv sueih binc, jatv mienh, mienh mbuoqc mv duqv. Ninh mbuo mv care, ninh mbuo mv gunv. Jatv mienh, mienh zoux deix nyungc jatv mienh, mienh mbuoqc mv duqv ninh mbuo yaac mv gunv. Ninh mbuo yaac mbuoqc mv gorngv jatv mienh aqv, ninh mbuo yaac gorngv doqc mienh, ki mienh. Meih zoux daaih mv ndongc yie longx. Meih zoux daaih mv ndongc yie yaauc. Yie ceng hlo, ceng hlo ninh ganh, ceng ninh ganh guai. Gorngv zeix mienh, oix zeix mienh, ninh mbuo yaac gorngv duqv nyei. Naaiv maaih ziouc gorngv muonc nor, zeix mienh naaic, wuov jaax lungh ndiev nor gengh maaih nyei, ih jaax yaac maaih lorqc zeix mienh. Mbuo buatc yiem TV, yiem YouTube maaih ziex nyungc mienh zuqc mienh dorh mingh zeix. Ninh mbuo pou-tong nyei mienh, pou-tong nyei hnamv, mv hnamv Tin-Hungh nyei jauv naaic daaih zeix mienh. Ninh mbuo yaac gorngv doqc mienh, gorngv doqc Tin-Hungh. Ninh mbuo oc, mv zeiz mbuo, ninh mbuo, dongh mv maaih Tin-Hungh, mv longc Tin-Hungh nyei wuov deix mienh hnangv nor. 10 caux 11, Ninh mbuo gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor haih hiuv? Mbuo ih hnoi mbuo hnamv gaax, Tin-Hungh haih buatc mbuo, mbuo bingx jienv zoux. Janx-zei mienh gorngv, oix nyanc dongh nziaamv-nyiemz, mbuo heuc baeqc wangc wuov, qouv wuov. Mbuo oix nyanc mv deix mienh daaih, mbuo daaih gomv jienv suangx nyanc. Mbuo daaih suangx gomv jienv nqorngv, haaix dauh mv buatc mbuo lorqc. Ninh mbuo hnangv nor hnamv. Oix nyanc dongh baeqc wangc naaic, mbuo gomv jienv nqorngv nyanc. Ninh mbuo gorngv Tin-Hungh mv hiuv lorqc, Tin-Hungh mv buatc mbuo lorqc. Mbuo bingx jienv zoux nyei. Haaix ndau njang mbuo mv kuv ziangh zoux, mbuo yiem hmuangx deix nyei dorngx nyanc, Tin-Hungh mv buatc mbuo lorqc, Tin-Hungh mv hiuv lorqc. Ninh mbuo hnangv nor gorngv. Yiem hlang jiex wuov dauh maaih wuonh zaang nyei fai? Nduov hiuv duqv Tin-Hungh yiem hlang jiex mv baac gorngv mbuo bingx jienv naaic ninh mv maaih nyungc wuonh zaang haih hiuv mbuo lorqc, ninh mv buatc mbuo lorqc. Mv baac ninh buatc nyei lorqc, mbuo hiuv nyei. Mbuo doqc yie njiec gaanv deix oc, yie mv oix mingh longc ziangh hoc ndau naaiv mv camv. Mangc maah! Orqv mienh se hnangv haaix nor kuh yiem kuh nyanc, zoux gunv zoux gunv benx jienv faaux. Zeiz nyei, mbuo yaac zuqc benx, orqv mienh yaac benx, mv baac orqv mienh nyei mauv, mbuo mv oix longc orqv mienh. Mbuo benx kuv mienh, mbuo yaac zuqc benx nyei, mbuo yaac zuqc kuh yiem kuh nyanc nyei. Mv baac ganh nyungc haic, doix-ngaanc haic, doix-dangc haic, mbuo caux ninh mbuo. Ninh mbuo nyei mauv se, ninh mbuo nyei benx se mauv daaih. Mbuo nyei benx se zanv daaih. Ei Tin-Hungh. Hnangv nor, mbuo buatc nyei fai? Ih hnoi mbuo hoqc naaiv, mbuo maaih hnyouv tengx mbuo. Haaix dauh mv maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh nor, wuov dauh m'daaih hnamv baamh gen aqv. Haaix dauh butv zoih butv zieqv seix zaangc, haaix nyungc maaih nzoih mv baac mv maaih Tin-Hungh, se jomc nyei. Yie loc gorngv nduov, maaih i wuov deix dauh lov, ninh nyei gorx naaic, mbuo mienh naaiv maaih i norm ปั๊มน้ำมัน naaiv. Wuov norm hoc wuov yietc norm 230 cin hnangv, ih zanc norm hoc taux 500 lengh cin. Baac ninh gorngv mbuox ninh nyei gorx, meih mv ndongc yie benx. Ninh gorx mv bieqc hnyouv. Yie nor mv ndongc benx, yie maaih i norm ปั๊มน้ำมัน naaiv. Meih naaic maaih haaix nyungc? Mingh zoux gong hmuangx, dorh jienv duqv deix baav nzuonx daaih nyanc gaux. Meih gorngv meih benx haic. Ninh youz gorngv mbuox ninh, Ging-Sou gorngv maaih Tin-Hungh nor butv zoih. Mbuo Yesu mienh mbuo mv zuqc gorngv mv duqv butv zoih oc. Yie gorngv naaiv meih bieqc hnyouv nyei. Mv baac mbuo mv zeiz hnangv ninh mbuo nor pienx daaih, mauv daaih, luv daaih. Se gorngv taux naaic, 12 wuov mangc, maaih, mangc maah! Orqv mienh se hnangv haaix nor kuh yiem kuh nyanc, kuh gunv zoux gunv kuh benx jienv faaux. Naaic haaix dauh? Orqv mienh se mbuo pou-tong mienh, Yesu mienh, mbuo mangc buatc ninh mbuo oix hnangv nor, ninh mbuo hnangv nor, mbuo yaac oix hnangv nor, mv haih benx mingh mv duqv. Mbuo se mbuo benx mienh, mbuo ganh nyungc benx faaux, mv baac dongh mbuo gorngv taux haaix dauh orqv mienh aah, mbuo mv hiuv. Mbuo gorngv taux orqv mienh wuov dauh ninh pienx mienh, ninh pou-tong nyei waac, pou-tong nyei hoqc hiuv nor, haaix dauh oix benx mienh ninh mv maaih yietc nyungc pienx mienh nor ninh mv haih benx. Mv baac mbuo Yesu nyei Ging-Sou njaaux mbuo nor, haaix dauh yietc hnoi zanv deix, wuov dauh benx mienh, wuov dauh bungx hnyouv Tin-Hungh, gaux duqv yiem, gaux duqv nyanc. Naaiv se mbuo daaih dongh wuov diuh jauv mbuo yietc norm dorngx buatc deix mengh nyei. Ninh mbuo hnangv nor benx jienv faaux, meih mueic jieqv haic, meih yaac oix benx jienv faaux. Yesu mienh mv haih hnangv nor. Haih benx nyei mv baac mv haih hnangv ninh mbuo nor mauv, mv haih hnangv ninh mbuo nor pienx daaih. Mbuo gorngv naaiv Yesu mienh yaac benx deix nyei lorqc. 13, wuov nyungc, yie longc, yie goux longx yie nyei hnyouv cing-nzengc, yie yaac maiv maiv baamz zuiz. Mbuo Yesu mienh goux longx mbuo ganh nyei hnyouv cing-nzengc. Da'faanh mv zuqc mv deix waac zioux zuqc yie nor, yie a'hneiv. Se gorngv mv deix waac corc zioux jienv yie nyei maengc, gorngv duqv zuqc yie nyei nor, yie haiz mv kuh yiem Yesu mienh nyei hnyouv. Yie mv haih hnangv pou-tong mienh nor, sueih eix dorngc jienv Tin-Hungh yaac sueih eix, dorngc jienv leiz yaac sueih eix. Yie hnamv daaih Yesu mienh bieqc hnyouv gorngv, mbuo zuqc zoux hnyouv cing-nzengc. Yie mbuo mv zeiz pienx mienh, yie mbuo mv zeiz mauv mienh nyei, baeqc duqv, duqv baeqc zinh nyungc oc. Yie gorngv taux naaiv, mbuo zuqc zoux mbuo nyei hnyouv cing-nzengc. Se wuov gorngv taux se hnangv Hipv^lu waac gorngv, saaux buoz cing-nzengc, maiv zoux dorngc, se maiv lamh longc. Mbuo haiz nor gorngv se maiv lamh longc, maiv lamh longc. Mbuo zoux ndongc naaiv longx naaic, mbuo mangc pou-tong mienh benx butv zoih butv zieqv nyei mienh nor, mbuo haiz mbuo zoux nyei jauv maiv lamh longc. Mv baac mbuo mangc Yesu diuh jauv, mbuo mangc mbuo sienx diuh jauv, haiz maaih lamh longc. Mbuo mangc ih zanc naaiv mienh, yie haiz gorngv camv yaac zaqc cong mienh gamh nziex mv gorngv, mv oix gorngv, mv oix gorngv lorqc, mv zeiz gamh nziex mv gorngv lorqc. Gorngv naaiv zanc-zoih naaiv jienv nzuqc faaux, naaiv jienv Ging-Sou faaux, naaiv jienv bouv faaux aqv, mv oix gorngv. Gorngv gorngv nor zaqc haic. Naaiv mbuo ganh hiuv oc. Mbuo ganh hiuv, mbuo se cing-nzengc nyei fai mv cing-nzengc, mbuo ganh hiuv. Yie gorngv mbuoqc naaiv, yie mv gorngv gauh ndo naaic, mv gorngv gauh liangv naaic. Mbuo se cing-nzengc nyei, mbuo nyei zinh nyaanh mbuo duqv bieqc naaic, mauv daaih fai pienx daaih. Mbuo hnangv seix zaangc nor, haaix nyungc yaac maaih. Mbuo yaac maaih duqv nyei, Yesu mienh yaac maaih duqv nyei, mv baac hnangv ninh mbuo. Yie mv zeiz gorngv mbuo Yesu mienh mv horpc yiem biauv-luong, mv horpc mingh duqv jienv sou-sou, aengx mingh mauv, aengx mingh lorz. Mv baac maaih deix mienh ninh mbuo gorngv, Uv, ninh mbuo haiz gorngv aengx duqv jienv sou-sou nyaanh, mv longx nyaanh oc, aengx duqv biauv yiem kungx, yietc hlaax nyieqc cuotv diqv dien hnangv. Liuz wuov jiex gaeqv jou wuov, ba'hnyangx haiz waac douc daaih gorngv, ih zanc daaih gaeqv jou deix mienh naaic nzengc California wuov sou-sou mienh naaiv, gengh haiz haac dangv aqv, mv joux waac naaiv. Ih zanc daaih gaeqv jou deix mienh naaic nzengc nyanc sou-sou mienh. Hnangv nor mbuo haiz gauh ndaauv se gorngv taux maaih mienh mueic jieqv ninh mbuo, korv-fiqv ninh mbuo, uv, ninh mbuo naaic butv zoih butv zieqv daic oc. Yiem jienv biauv-luong nyanc jienv hungh jaa nyaanh, maaic gong nyaanh sotv naaic bieqc camv gorx mbuo korv-fiqv daic, mbuo daaux nzuonx hoic mbuo wuov ba'nyorn ba'hnyaiv nyei daaih mingh gaanv hnangv ninh mbuo nor zoux, guangc mbuo nyei Tin-Hungh. Mv mingh naaic, mangc jienv ninh mbuo benx mienh aqv, mbuo oix zuqc benx mienh hnangv ninh mbuo nor. Kuv mienh nor benx mienh ganh nyungc benx, mv baac ninh waac mienh benx nyungc ganh nyungc benx, ninh mbuo mauv daaih hnangv. Ih hnoi hoc nyei jauv yie aav lamh dorngx lorqc, wuov, bun mbuo yietc zungv bieqc hnyouv taux Yesu mienh nyei butv zoih lorqc, baac zanv daaih, mv zeiz mauv daaih, mv zeiz pienx daaih. 14 gorngv weic zuqc yie ziangh hnoi kouv, zuqc kouv hnangv ndorm-ndorm yaac zuqc dingc zuiz. Yesu mienh haaix nor hnamv nyei fai? M'deix mienh ndongc naaic longx mv zuqc dingc zuiz, daic yaac daic fih, haaix nyungc yaac duqv fih, haaix nyungc yaac duqv fih, ndongc naaic butv zoih. Yie naaic sienx Yesu daaih hnoi-hnoi gorngv zoux nyungc zoux mv duqv, zoux nyungc gorngv maaih zuiz, zoux nyungc gorngv maaih zuiz. Mbuo ziouc namx hnyouv aqv zeiz. Zoux hnyouv gorngv mv zoux mv duqv, gorngv joux gorngv mv duqv, butv zoih gorngv butv mv duqv. Mbuo nor, daaux nzuonx mbuo hnoi-hnoi zuqc dingc zuiz. Maaih mienh hnamv taux yie, hnoi-hnoi naaiv zuqc dingc jienv zuiz. Mbuo doqc Ging-Sou yietc zei camv, yietc zei buatc gorngv mbuo maaih zuiz, yietc zei zuiz hinc nqaengc, yietc zei mbuo zoux dorngc nyei jauv yietc zei hinc nqaengc. Liemh Ging-Sou mv oix doqc, liemh Yesu mv oix sienx, liemh ciouv mv oix mingh. Mbuo mingh nor mangc jienv ninh mbuo gorngv mbuo. Daaux nzuonx yie hnoi-hnoi zuqc dingc zuiz, ninh mbuo nduqc wuov longx. Mbuo Yesu mienh hnamv taux naaiv fai? Mbuo hnoi-hnoi zuqc dingc zuiz. Baulo fin-saeng nor gorngv, mbuo dingc zuiz se weic mborqv njaaux mbuo se ih hnoi njang hnoi yietc liuz duqv longx. Mv zuqc caux ninh mbuo hnangv ninh mbuo nor dingc zuiz. Mbuo dingc zuiz ganh nyungc, ninh mbuo se ganh nyungc. Yesu mienh hnamv naaiv nor, mbuo haiz mv oix sienx Yesu mv zeiz, mv oix doqc Ging-Sou mv zeiz. Yietc zei doqc yietc zei gorngv mbuo, yietc zei doqc yietc zei hnamv camv. Hnoi-hnoi zuqc dingc ndorm-ndorm, yaac zuqc dingc zuiz. 15, se gorngv yie gorngv yie oix hnangv naaiv nor gorngv, yie ziouc zoux maiv zingx bun mienh zuangx baeqc fingx. Naaiv faan zaqc gorngv, Ging-Sou gorngv, Hipv^lu faan gorngv, meih mbuo naaiv doic mienh, naaiv doic dorn, naaiv dauh dorn. Naaiv se haaix dauh? Mv zeiz dieh doic, dongh mv doic, dongh mv dauh. Gorngv hnangv ninh mbuo funx nor, yie mbuo caux ninh mbuo naaic ganh nyungc. Yie caux ninh mbuo naaic mv zeiz dongh wuov dauh. Bieqc hnyouv nyei oc. 16, lamh dorngx, gorngv 18 hnangv. 16 gorngv, yie hnamv mangc gaax hnangv haaix nor haih bieqc hnyouv naaiv deix sic, mv baac yie gengh haiz aqc haic. Mienh muoz, ih zanc yie gorngv naaiv haiz mv deix sou haiz zuqc gorx mbuo nor, mv baac mbuo yaac hnamv bieqc hnyouv. Mv pou-tong mienh aac, buatc wuov butv zoih butv zieqv, zoux saeng-eix wangc-wangc. Nyungc mbuo Yesu mienh yaac oix zuqc dingc zuiz. Hnangv ndoi gorngv zoux mv duqv, ndoi gorngv zoux mv duqv. Mbuo hnamv duqv mengh baeqc nyei. Mbuo hnamv duqv mengh baeqc Yesu mienh. Yie hnamv daaih dauh dauh zungv mengh baeqc naaiv oc. Yesu mienh mengh baeqc naaiv. Mbuo mv longx nor mbuo hnamv mv mengh baeqc oc. Zoux haaix nyungc hnamv mv mengh baeqc, zoux haaix nyungc yaac mv hiuv duqv. Mv sienx mienh buatc haaix nyungc zoux duqv nyei. Mbuo sienx mienh haaix nyungc gorngv zoux mv duqv. Yie hnamv mv mengh baeqc. Ging-Sou gorngv, ih ndorm yie gorngv camv nyei, dongh naaiv bun mbuo yietc zungv duqv hiuv taux, hnamv mv mengh baeqc. Mv baac taux yie bieqc Tin-Hungh nyei singx dinc, yie ziouc mengh baeqc orqv mienh setv mueiz nyei hnoi. Haaix dauh doqc Ging-Sou camv, haaix dauh mingh leiz-baaix maac muangx Tin-Hungh nyei jauv nor, hiuv duqv mv mingh leiz-baaix mienh buangh haaix nyungc sic, mv gan Tin-Hungh mienh buangh haaix nyungc sic. Ninh gorngv taux ninh ganh, yie bieqc Tin-Hungh nyei biauv, yie ziouc hiuv duqv aqv. Yie loc gorngv mbuo i hmuangv naaic, mv da'goih mv muangx meih yaac mv mbuoqc yie, mv mbuoqc meih naaic, dorh jienv ninh daaih cuotv maah. I hmuangv mv mbuoqc naaic daaih cuotv bun Ging-Sou njaaux ninh maah. Meih ganh gorngv ninh mv mbuoqc, daaih cuotv, bieqc singx dinc. Taux yie bieqc singx dinc nyei, bieqc Tin-Hungh nyei singx dinc, yie ziouc mengh baeqc orqv mienh setv mueiz nyei hnoi. Haaix dauh daaih taux leiz-baaix dorh mv oix hoqc, mv oix hiuv Ging-Sou, ninh mv hiuv duqv taux setv mueiz nyei hnoi benx haaix nyungc, nqa'haav laai nyei hnoi benx haaix nyungc. Mv baac mv dauh jien ninh gorngv taux ninh bieqc singx dinc nyei ziouc ninh hiuv duqv gorngv orqv mienh nqa'haav laai hnoi benx nyungc. 18 gorngv taux meih za'gengh bun ninh mbuo yiem ndaangc, yiem mbiaangc, mbiaangc, nyei dorngx, bun ninh mbuo ndorpc zuqc mietc nzengc. Ninh haaix dauh? Tin-Hungh. Tin-Hungh oix bun mv nyungc mienh, mv nyungc hnyouv, oix bun ninh mbuo yiem mbiaangc nyei dorngx. Mbiaangc nyei dorngx mbuo hiuv nyei. Mbuo m'sieqv dorn ba'hnyangx zoux gong wuov, maaih haaix laengc heh, Janx-Ziouv gorngv, oix zuqc daapc yie mbuo nyei heh. Yie mbuo naaiv mingh caaiv haaix ndau yaac mv ndorpc. Ninh gorngv nqemh hniev haic daapc mv duqv. Yie gorngv meih Janx-Ziouv, heuc meih daapc ninh mbuo nyei heh. Mbuo ganh maaiz daaih dangh ndorpc nor, ninh mbuo mv tipv mbuo. Mbiaangc nyei dorngx, haaix nyungc yaac hungh hec ndorpc, haaix nyungc yaac hungh hec king, bun ninh mbuo mietc nzengc, bun ninh mbuo ndorpc yaac zuqc mietc. Mbuo koi Ging-Sou mangc oc. Ih hnoi yie gorngv mbuoqc naaiv hnangv, yietc zungv yiem Ging-Sou, mv zeiz zanc-zoih ninh ganh oix duqv gorngv. Ninh buatc jiu-baang naaiv yietc hnyangx naaic, yie jangx zuqc mv kang naaiv yie ziangh haaix mv bei gorngv jiex nyei. Mv baac yie buatc jiu-baang naaiv longc jienv haic. Jiu-baang naaiv tengx duqv mbuo haic, mv yiemc sou tengx duqv mbuo. Tov meih mv dungx la'kuqv. Yesu mienh mv maaih leiz benx mienh mv zeiz. Yesu mienh mv maaih leiz butv zoih, mv maaih leiz maaih biauv-mbaengx mv zeiz. Maaih duqv nyei. Mv baac mv zeiz hnangv ninh mbuo. Mv baac haaix dauh hnamv zinh nyaanh cung nor, m'dauh la'kuqv Tin-Hungh. Norm dorngx longc jienv. Haaix dauh hnamv oix benx mienh, hnamv oix butv zoih butv zieqv nor, m'dauh mienh la'kuqv Tin-Hungh camv. Yesu zoux haaix nyungc haaix ndau ninh yaac mv gorngv jienv, gorngv taux heuc mbuo mv dungx mauv nyaanh caux Tin-Hungh dongh jauv mauv. Meih mauv nyaanh nor, meih la'kuqv Tin-Hungh mi'aqv. Meih lorz Tin-Hungh nor, meih nyaanh meih mv haih buangv hnyouv buangv eix nyei mauv lorz. Meih zuqc bun Tin-Hungh wuov bung fai nyaanh wuov bung. Meih longc yietc dauh ziouv hnangv, meih maiv longc yietc dauh ziouv zoux bou. Bun mbuo yietc zungv duqv hoqc taux naaiv, yie daaih mv deix ih hnoi Ging-Sou waac naaiv, za'gengh hnangv mbuo baamh mienh hnamv nor doqc nyei. Baamh mienh hnamv nor cunv nyei, nqemh gorngv mbuo oc. Mv baac se gorngv ei Ging-Sou gorngv nor, daaih hnangv nor, daaih hnangv Ging-Sou gorngv, hnangv mv dauh Aa^sapc gorngv nor. Ninh yaac duqv wuov buangh jiex hnangv naaiv, buatc jiex hnangv naaiv. Nor ninh gorngv cuotv daaih mbuox mbuo, mbuo yietc zungv horpc zuqc. Yie mv joux gorngv duqv mengh mv baac mbuo yietc zungv horpc zuqc. Mbuo hnangv mv dauh Janx gorngv mbuox mbuo, kuv mienh caux mienh waaic mienh, haaix dauh duqv haaix nyungc? Kuv mienh se sienx Yesu zoux Njoux Ziouv. Dongh waaic nyei mienh se mbuo hnamv taux lungh ndiev se zaangc. Bun mbuo longx hnamv oc. Naaiv ndo wuov, yie buatc longc jienv nyei ndo wuov, mv zeiz zoux nziaauc, mv zeiz gorngv nziaauc. Tin-Hungh ganh gorngv jienv taux nqa'haav laai hnoi ninh mbuo mbiaangc, yiem mbiaangc nyei dorngx, Tin-Hungh yaac oix mietc ninh mbuo. Hnangv nor mbuo hiuv nor mbuo, mbuox mbuo mienh muoz lomh nzoih daaih sienx Yesu, lomh nzoih ei Ging-Sou zoux, lomh nzoih ei Ging-Sou ziangh, ei Ging-Sou njaaux mbuo nyei longc. Mbuo maaih norm waac, maaih norm waac dau, mbuo nyei maaih lamh hnamv yaac haaix? Yesu mienh nyei maaih lamh hnamv yaac haaix? Yesu mienh nyei maaih lamh hnamv se ei Ging-Sou gorngv zipv Yesu zoux Njoux Ziouv. Cuotv liuz Yesu, mv maaih haaix dauh mingh taux tin-dorngh diex wuov. Ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv se, mbuo lomh nzoih, mbuo lomh nzoih zoux haih, laauc deix mbuo haih zoux duqv oix zuqc zoux ei. Laauc deix mbuo haih sienx duqv mbuo zuqc sienx ei. Mv dungx ei mbuo ganh nyei hnyouv mangc seix zaangc, mueic jieqv seix zaangc mienh, oix hnangv seix zaangc mienh, mv baac Yesu mienh se ganh nyungc. Tov Ziouv ceix fuqv mbuo yietc zungv oc. Yietc zungv daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh, yie mbuo se zuiz-mienh. Yie mbuo ong-taaix ninh mangc mingh wuov bung. Ziouv heuc yie mbuo, Ging-Sou heuc yie mbuo mangc mingh wuov bung. Ih hnoi yie mbuo hoqc nyei jauv se gorngv taux mv dungx mueic jieqv butv zoih mienh benx mienh, mv dungx mueic jieqv mienh guai mienh. Yie mbuo yaac oix hnangv ninh mbuo nor. Hnangv gorngv ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh, mv hnangv yaac aqc Tin-Hungh. se mv horpc. Ziouv yaac mbuox yie mbuo gorngv, dongh mv nyungc mienh taux nqa'haav laai hnoi, ninh mbuo se yiem mbiaangc nyei zaux-mbiec. Ziouv se oix mietc ninh mbuo, yietv ndorpc ninh mbuo haih zuqc mietc. Gengh korv-lienh. Tov Ziouv bun yie mbuo yietc zungv Yesu mienh ih ndorm, yie mbuo duqv haiz Ziouv nyei waac mbuox yie mbuo, yie mbuo mv haih mueic jieqv seix zaangc hnangv yie mbuo hnyouv oix wuov. Ceng Tin-Hungh bun Ziouv duqv taaih oc. Tov Ziouv bun mienh muoz duqv haiz naaiv benx wuov Ziouv nyei waac ging taux dauh dauh nyei hnyouv ndoqv. Ceng Tin-Hungh bun Ziouv duqv njang-laangc bun yie mbuo duqv baengh orn. Yiem Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen.